By'ubutare ndetse by'inzahabu, amakasite. Niyo twaca dutangura ikigwa cyo kurondera amabuye atariko arakoreshwa mugabo afise akamaro kanini mu bindi bihugu, tukuramwo ibintu byo gukora amakaro, ama pierres d'ornement n'ibindi, kugira dushobore kugabanya ama importation y'amakaro n'ibindi bikora mu gihugu bituma dusohora. Rero ibyo vyigwa vyaciye bitangura mu mwaka wa 2018, aho twashoboye kuzunguruka Uburundi bwose turondera amabuye dushobora gukora akavamwo amakaro. Gushika ubu tugeze ku bwoko 13 butandukanye dushobora kuzokata tugakuramwo amakaro dukoramwo mu ma jardin, ama pierres tombales n'ibindi vyinshi. Rero tumaze guheza ivyo vyigwa, twategerezwa kurondera gushira usine, twokubaka usine yo gukora ubwo butare. Turavye umusozi wa Mwaro mu Burundi, twasanze uri hagati na hagati, aho tuza turakura ico twita matière. Hanyuma aha hari agasozi nyene kariko amabuye. Iyi ni plan ya usine turiko duprofita kubaka. Twatanguye kuri hangar imwe. Aha izoba ari hangar ifatanye na stock y'ama produits finis. Ubutare rero tuzobukorera ngaha, amamashini tukaba turiko turabubaka, aho twatanguye kubaka haheze indwi dutanguye inzu i hangar, ariyo iyi hangar ikazoba irimwo amamashini. Ibibuye tuzozana dukuye ku ma carrières atandukanye, ubwoko 13, tukabukata mu mashini zizoba ziri ngaha. Hama ya mabuye duhejeje gukata aba ari ama feuilles, tuzana kuri ya mamashini ya traitement. Turashobora kuronka inka dushaka kuyapolishinga kugira turonke une surface brillante ngaha, dushaka yaja hama y'ama piscines, dushaka yaja mu ma cuisines, dushaka ama pierres tombales, byose duca tubihereza ngaha. Hanyuma tukabizana muri hangar abantu bazohora baza kuguriramo ivyo bintu. Turakoresha amazi yose dukoresha, turasubira tukayatreta, akagaruka muri usine. Bimwe bisigaye, ico twokwita les matières en suspension, haravamwo le sable fin ikora muri génie civil, hakavamwo n'ivyo twokwita intabire, kuko haravamwo ivyo bita ama ferromagnésique cyangwa mu ntabire dushira mu mpuze mu mirima. Iyo produit fini rero, aha twashoboye kwerekana ukuntu bizoba bisa, amakaro atandukanye. Nk'ikaro imwe yahajya kuri antenne, hajya hakurya, iba izoba isohoka isuku. Iyo mu Karusi izoba isa nk'uko, hama mu Rutegama nayo igasa uko. Donc, aha no mu bwoko butatu twashoboye kwerekana muri aya makaro dushobora kuzana. Ayo mabuye, ama provinces umaze kubonamo ayo mabuye n'aya? Province z'ubwa mbere ni Gitega. Gitega hari ama carrières tumaze kugira, aya Makebuko, Kirasazi, Mugutu na Mugutu, hacaza Muramvya, mu Rutegama, hakaza mu Cibitoki, Bujumbura Rurale hariyo atatu, no muri Bururi, komine Mugamba, hariyo ibuye ryiza, no muri Kayanza. Uraba rero amabuye ya mbere, amakaro ya mbere muzaduha mu gihe kingana iki? Bo byose bigenze neza, ubu twatanguye kubaka bikazofata amezi 3. Hariho amamashini ya mbere amaze gushika, tuzoca twinstara n'ayandi twaguze, turindiriye yuko bayapakira nko mu kwezi kumwe. Nibaza yuko avec fin décembre tuzoba dukwase ikaro ya mbere tuzoba tuyishize ngaho. Kuvuga yuko intango y'2025 tuzoba dushobora gutangwa kuronka ya mbere. Yego, mu kwa mbere turashobora kuronka ya mbere. Aya mabuye rero murazi ko ari yayandi twahora tuja kugura mu Bushinwa, muri Turikiya, i Buraya. Ubu natwe rero bazoca baza kuyagura iwacu. Ubu natwe amahera yahora agenda hanze azoca aguma ngaha. Twizeye yuko rero yambona kazoza, murumva yuko rutanguye guhingura itunga kama Imana yaturemeye. Aha turatanguye nuko nyene ni ukuvuga yuko umwaka w'2025 ni umwaka tuzoba dutanguye neza. Ubu ni nkuko turiko turishusha, turiko turaba umushinge aho ugeze, kandi turizeye yuko bizogera neza. Tubifurije rero kuroranirwa, Imana igume ibahezagire.